Paytm cashback points no brekhe ye use khe nai nrao ada brouh le gbangma taoh pho siya kho khe ong ye tong khna. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video so ang nrao no phrung ye ri nai, brekhe ye chung Paytm cashback points no use khe nai. Hing khe Paytm cashback points khe chung brekhe mai hing khe, Paytm cashback points khe chung Paytm dei yo rangkho poicha rao transfer khe ha sing khe chung cashback mai ou, scratch card rao kma rao. Hing khe chung abo scratch card wo khusa ye nai ha sing khe, wai waisu khe chung cashback points mai ou, wai waisu khe bo chung cash pho no mai ou, rang pho no, hing khe tre wai waisu khe bo voucher rao mai ou, chung jebimo movies ticket voucher rao kma rao abo dei khe mai ou. Khe abo dei khe maimo cashback points no chung brekhe chini Paytm wallet wo rang wo khe ye chung brekhe convert khe la nai, abo ma no taoh ang nrao no live proof nuh ye ri nai, nrao nai ye tong di. Hing khe taoh ang nrao no skang aini balance wallet wo skang check khe phnuh nai, taoh aini balance wallet wo, Paytm wallet wo rang bsa tong. Khe bo balance and history mo boro ang click khe nai. Boro click khe pai khe, nai di, taoh nrao nai nuh khna, boro sahka thaoh wo aini Paytm balance zero ong tong ou. Boro zero show khe tong ou. Khe taoh ang nrao no Paytm cashback points no convert khe ye boro wo tuibi nai, bo Paytm wallet balance wo. Hing khe abo ni baoh panda wo back khe thanng nai bo no. Hing khe chung tma ma khe nai, panslai jang tola thaoh wo khe chung ma thanng nai, tola thaoh wo phaikhlai di. Tola thaoh wo phaikhlai khe nrao bo nai nuh khna, nai di, cashback and offers hing tong ou. Bo cashback and offers mo wo click khe di. Cashback and offers mo wo click khe ha sing khe, boro nrao nai nuh khna, taoh aini thing yo bsa ha cashback points tong, 2780 cashback points taoh wo aini thing yo tong ou. Hing khe chung bo cashback points no le brekhe chung rang wo convert khe la nai, taoh ang nrao no phnuh ye ri nai. Khe abo ni baoh panda wo bo cashback points mo boro click khe di, khe taoh ang boro click khe ri nai. Click khe pai khe chung sama nai sing nai boro wo. Khe taoh wo nai di, boro bodei khe page phai nai. Hing khe taoh khe chung bo points no rang wo convert khe nai ni baoh panda wo, ba chini Paytm wallet balance wo convert khe nai ni baoh panda wo chung tma ma khe nai, jang tola wo ma phaikhlai nai, jang tola wo bodei khe phaikhlai di. Tola wo phaikhlai ha sing khe nrao bo nai nuh khna convert points to Paytm balance hing tong ou. Hing khe boro wo nai di, nrao nai nuh nai bo Rs 10 Paytm gift voucher 1000 points. Hing khe boro wo 1000 points wo se 10 rupees nrao boro wo convert khe lamai nai. Nrao ni points 1000 ka khe nrao 10 rupees balance wo convert khe lamai nai, hing khe 5000 points ka khe bo 50 rupees nrao rang wo convert khe lamai nai. Hing khe taoh wo boro aini thing tongmo khe 2780 points, hing khe abo no taoh wo chung 1000, 1000 khe taoh wo ang wainoi 2000 points convert khe phnuh nai nrao no. Hing khe abo ni baoh panda wo chung tma ma khe nai, bo poila ni Rs 10 Paytm gift voucher 1000 points, boro chung click ma khe nai, khe boro click khe di. Boro click khe khe chung sama nai sing nai. Hing khe nai di, boro bodei khe phai nai. Khe taoh wo chung bo no convert khe nai ni baoh panda wo bo avail for 1000 points hingmo boro wo click ma khe nai. Khe boro click khe ri di, avail for 1000 points hingmo wo. Khe boro click khe ri ha. Boro click khe pai khe confirm mo wo click khe ri di. Khe confirm mo wo click khe ri nai, khe chung sa ma nai sing nai. Khe taoh chung sa nai sing gra na. Hing khe nai di, boro Rs 10 Paytm gift voucher boro chung mai ha. Hing khe taoh wo ang nrao no check khe phnuh nai, bo rang Paytm wallet wo convert de ong ha ong ya kho, taoh wo ang nrao no check khe phnuh nai. Khe taoh wo back khe phai ha. Taoh wo ang bo no par back khe phai nai. Khe taoh wo back khe phai khe, taoh wo ang nrao no balance check khe phnuh nai, bo balance and history mo boro click khe ha. Boro click khe pai khe, taoh chung sa ma nai sing nai, nai di, nrao nai nuh khna Rs 10 rupees souhphai ha, Paytm balance boro 10 rupees souhphai ha, time phuh wo zero nrao nai nuh khna, taoh wo boro nai ha sing khe 10 rupees nrao nai nuh khna. Khe bodei khe ye chung srahha ni bsing yo chini Paytm cashback points no chung rang wo khe ye convert khe lamai ou chini Paytm wallet wo. Khe bo rang no chung je thing yo pho use khe mai ou, chung shopping rao kma rao pho use khe mai ou, hing khe chung mobile rao kma rao recharge khe thing yo pho use khe mai ou bo wallet ni rang no. Khe ang asa khe ou nrao kaham khe mchimai nang khna ye, brekhe ye chung chini Paytm cashback points no chung chini Paytm wallet wo convert khe la nai, abo joto suh process rao no. Khe tini ni baoh ye le basuh no, chung chih malai phi na tre buskang video so, nrao video so raisa mo nching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.